ikaw yung bunso. Ito daw yung labas sa playground natin. Oh, tingin kayo para maganda. Hi. Hi. Ate ko rin, pagpugin mo nga. Nanuhan ako ni Kikay. Dari, Pa. tignan mo dede. Ang ganda. Ano yun nga? Hi. Hi, Miss Beautiful. Bata mo yan. Galing. Galing sumayaw. Hey, kaya. Ayun. Galing, oh. Sayaw mo, baby. Okay. O, kapainin ko na lang. Para may sarili mo. Hmm. Iniikot pa yan eh. Tapos igaganon. Tapos igaganyan. Tapos kukunan mo yung sarili mo para sumasayaw. Diba? Iikot mo yan. Okay. Okay. May sudoku. Nauubo na ako. May sudoku na. Tira mo, baby. Hige. Ihato mo, tol. Huwag mo yan pa sa anak mo. Sige, tol. Hataw. Okay, tol. Hataw. Yeah. Yeah, okay, tol. Hataw, tol. Hataw. Yeah. Okay, tol. Wag mo, tol. Yan, mga saraulo. Sige, pati anak mo naluloko na, tol. Okay. Hataw, tol. Sige. Ihataw mo, tol. Okay. Galing. Oh, tulog. Okay.